اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله l'épisode هذه باش نكملوا في l'algèbre linéaire. ان شاء الله باش نشوفوا un exercice type d'examen نشوفوا فيه les valeurs propres ولا les polynômes caractéristiques, tout dépend من ال matrice اللي قدامنا، باش نشوفوا comment montrer que une matrice est diagonalisable. Nous allons déterminer comment chercher la matrice de passage T et en déduire enfin l'expression de la matrice A-1. Ben, قدامنا la matrice هذه A. Donc, maintenant, alors, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. Bon, أول question قال لي déterminer les valeurs propres de A. هنا à droite juste حطيت شنو كيفاش نجم نجاوب على chaque question. مثلا ال question الاولاني pour déterminer les valeurs propres، ولا فما شكون يكتب les polynômes caractéristiques. Les valeurs propres, les polynômes caractéristiques هما بيد القاعده نتاعهم هي c'est le déterminant, c'est-à-dire قال لي chercher le déterminant de la matrice A moins xi 3. شنو هي monsieur A x i 3؟ ال A هي ال matrice A هذه اللي عندنا، ال x هو c'est une variable inconnue نحط x، وال I 3 c'est une matrice identique d'ordre 3. شنو هي I 3؟ I 3 par exemple هذه I 3 c'est une matrice identique d'ordre 3, c'est-à-dire ال diagonale نتاعها كله 1 1 1 والاخرين الكل هذوما égal 0. Voilà, هذا 0 هذا 0 والفوق زاد 0 0 0. هذه تسمى matrice identique d'ordre 3. واضح؟ ليه؟ ال question الثاني هاتو نشوفو كيفاش نخدموها القاعدة هذه. ال question الثاني قال لي montrer que A est diagonalisable. فما أكثر من حالة تبين أني A est diagonalisable. تو نشوفوه مع بعضنا. قلنا لهنا A، هذه A est diagonalisable si seulement si les valeurs propres اللي لقيناهم بكري راهم يكونوا distinctes. اش معناتها distinctes؟ C'est-à-dire لازمهم يكونوا différents. ولو الفرضية الثانية حتى لو كان هذا ما ماهمش distincts, c'est-à-dire ماهمش différents, donc يلزمني نحسب la dimension de Kerr de chaque sous-espace propre doit être égale l'ordre de multiplicité de chaque valeur propre. Monsieur هذه دخلت بعضها ما يسالش. خذ معايا توا juste ال plan كيفاش باش نجاوبو ومن بعد توا نفهمو. Bon, la matrice 3, plutôt question numéro 3, déterminer la matrice de passage P. Parfois ثم شكون ما يكتبهاش P، اما هي matrice de passage P. علاش؟ خاطر c'est une matrice de passage. باهي، matrice de passage هي كال fruit نتاع ال calcul نتاع ال sous-espaces propres باش نخدمو لهنا. هذا الكل هذوكم les vecteurs باش نلقاهم لهنا نهزهم tels quels ونحطهم لهنا. Donc exercice 3 هذايا ما فيش برشا خدمه، juste باش تاخذ ال résultat نتاع l'exercice 2. باهي، déduire l'expression de la matrice A à puissance moins 1, l'inverse de A. هي c'est une formule سهلة فيها شوية calcul، d'accord؟ نشوفوا مع بعضنا. Premièrement قال déterminer les valeurs propres de A. زاد ديما نذكركم ال question هذا زاد يقول لك chercher ولا déterminer les polynômes caractéristiques de A وبيد. Donc قلنا نطبقوا القاعدة هذه الأولى. Donc la déterminant de la matrice A moins x fois la matrice identique, l'identité d'ordre 3 égale déterminant de la matrice A moins x fois la matrice I3. Donc نمشي ناخذ هذه A قدامي. Donc هذه c'est la matrice A، هذه ال x، هذه ال matrice I d'ordre 3. واضح؟ توا باش نعمل؟ باش نضرب ال x في ال I. Donc تولي لي matrice هذه كل معنات غادي x في ال un هي x، تك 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 x ولا x. وتوا باش نطرح moins un moins x، تك un moins zéro تعطيني un، un moins zéro تعطيني un، un moins zéro في un، ainsi de suite. حصير لين يولي ال diagonale هذا الكل moins un moins x moins un moins x moins un moins x. توا il fallait chercher le déterminant de matrice هذه الكل. Donc كيفاش باش نشرشيو؟ الملاحظ لهنا انه لا عندي لا zéro ولا عندي حتى شيء، donc لازم تتصرف في les lignes وفي ال colonnes. علاش؟ باش نخرجوا deux zéros au moins، deux zéros au moins، ما نعرفش، هنا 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 وهنا هنا هنا، ainsi de suite. على خاطر لكن باش تخدم بالطريقة نتاع تخرج les cofacteurs وتبدا تحسب فيها، باش تتصعب عليك وتطوال عليك ال calcul وتدخل بعضك وماكش باش تحسب، ماكش باش توصل لحل، d'accord؟ باهي، donc انا اش عندي لهنا؟ عندي par exemple ال cofacteur هذا 1 وال cofacteur هذا 1. قلت كان نطرحهم من بعضهم تو ندبر zéro، voilà، وهذاك اللي صار. قلت ligne 3 راهو باش يولي ligne 3 moins ligne 2، تك تك، يولي لي هنا zéro، ولا لي zéro. Donc كي تاخذ انت ligne كامل باش تطرحهم من ligne كامل راه. Donc دبرنا الغادي zéro، 1 moins 1 zéro، هنا moins 1 moins x moins 1، plutôt هو 1 moins moins 1 moins x. Faites attention، لهنا راهو يلزمك تعمل les parenthèses. كان ما عملتش parenthèses راك sûr 99% باش تغلط. يلزمك تعمل هكا 1 moins 1 moins، اش عندي في parenthèse؟ Moins 1 moins x، voilà. لهنا ماكش باش تغلط. لهنا عندي 1 moins par moins تعطيني plus، donc عندي 1 plus 1، وهنا زاد ال moins قدامها signe moins تولي plus، donc ولات لي 2 plus x، voilà، عملتها x plus 2. كيف كيف في ال cofacteur الثالث، donc moins 1 moins x moins 1 تعطيني moins 2 moins x، هاي moins x moins 2. واضح؟ به، توا باش نطلع انا autre zéro، يلزمني نطلع autre zéro، ينجم يكون الفوق منه هذا والا هذا. Mais كان تلاحظ انا عندي هذا ضد هذا، donc شنو نعمل؟ نقول راهو colonne 2 ولا في ال colonne 3، c'est كيف كيف. انا مثلا اخترت colonne 2، قلت راهو colonne 2 reçoit colonne 2 plus colonne 3، تك، باش نجمع هذوما الزوز باش يولي لي هنا zéro. هاكا ولا لي zéro. Donc لهنا 1 plus moins 1 moins x، 1 يتنحى moins 1، donc تقعد لي moins x، donc هنا 1 plus 1 تعطيني 2، voilà. دبرت تو زوز زيروات، ساهله برشا. نخرج ال cofacteur هذايا avec ال signe نتاعو. بطبيعة الحال قلنا كل cofacteur عنده signe في ال matrice، وال signe نتاع ال cofacteur الاخراني هذا plus، donc نخرجو كيما هو. باش يقعد لي في ال matrice؟ يقعد لي، donc نفسخ انا هذا ونفسخ هذا، ايش يقعد لي؟ نفسخ هكا ونفسخ هكا، ايش يقعد لي؟ يقعد لي moins 1 moins x، 1 2 moins x. طف، نضرب هذا في هذا الا هذا في هذا، ايش باش يعطيني؟ Donc نخدم من هنا و faites attention، لهنا زاد يلزمك تعمل les parenthèses. لكان ما عملتش ال parenthèses راك باش تغلط. Donc خرجنا هذيك ال moins x moins 2 هذيك من الاول، fois هذا كله نضربه في بعضه، نحي منه ال 1 fois 2، donc عملت moins 1 moins x fois moins x moins 2 fois 1. نضرب تو ال moins x في هذا كله، ننشر هكا تك وننشر، voilà. Donc moins x fois moins 1 تعطيني moins x، سامحني، x. Donc هذه هي هذه. Donc توا باش نضرب، donc moins x fois moins x تعطيني x carré plus x carré، و moins x fois moins 1 تعطيني plus x، plus x، و moins 2 fois 1 تعطيني moins 2. باهي، كان تلاحظوا شي لهنا ولا عندي un polynôme de second degré، a x carré plus b x plus c. كيفاش يتحل polynôme de second degré؟ يتحل بالدلتا اللي قريناها في التاسعة أساسي، هذيك الدلتا اللي هي b au carré moins 4 ac. هاي b au carré moins 4 ac، هذه راهي باش تجيك برشا في l'exercice من ال type هذا، donc il faut faire attention، تعملوا rappel هذا. وتوا ان شاء الله نحط لكم في ال page زاد Classroom rappel نتاع شنو les résultats اللي نجم يكون، d'accord؟ Donc ال b شنو عندي؟ ال b هي 1، هاي بحذا ال x 1، وال c هي moins 2، وال a هي كيف كيف 1. باهي، donc نطبق القاعدة نتاعي، b au carré هي 1 au carré moins 4 fois 1 fois moins 2 يعطوني 9، donc la racine de delta égale la racine de 9 qui est égale 3. Donc les solutions شنو نجم يكون؟ ال x 1 قلنا تجي moins b moins racine de delta sur 2 a، اللي هي moins 1 moins 3 sur 2 تعطيني moins 4 sur 2 تعطيني moins 2. وال solution الثانية، خاطر ال polynôme second degré هذا il admet deux solutions، x 1 و x 2. Donc ال x 2 شنو هي؟ Moins b plus racine de delta sur 2 a، اللي هي moins 1 plus 3 sur 2 تعطيني 2 sur 2 تعطيني 1. Donc elle admet deux solutions ال polynôme هذا، اللي هو moins 2 و 1. والا ثم طريقه اخرى، كان تلاحظ زاد قرينا في ال partie تاع ال polynôme second degré، كي يبدا a plus b plus c égale 0، هي a قداش؟ هي 1، وال b قداش؟ هي 1، 1 plus 1 و plus c، ال c هي moins 2، تعطيني 0. Donc automatiquement نقول راهي ال x 1 هي 1، c'est une solution، وال solution الثانيه هي x 2 égale c sur a، c sur a هي moins 2 sur 1، تعطيني moins 2. نفس le résultat لقيناه. باهي، نرجع تو للخدمه نتاعنا. Donc شو لقينا لهنا؟ Donc ما تنساوش هذا، faites attention، هذا c'est un polynôme fois هذا الكل. هذا لقينا فيه 2 اللي هو moins 2 و 1. باهي، donc كيش نجي نكتب انا نقول la polynôme caractéristique de x كيف هكا، ولا ال valeur propre de x هو moins 2 moins x الاولاني fois moins 2 moins x الثاني. قول قايل منين جبتها monsieur ال x هذه؟ Voilà، خاطر polynôme caractéristique toujours en fonction de x. جيت تعمل moins x moins x moins x وتحط les solutions اللي لقيت. Donc المره الاولى لقينا moins 2، هذيك موجوده من الاول، ومن بعد لقينا moins 2 تحطها لهنا، ومن بعد لقينا ال 1 تحطها لهنا. Voilà، كان تلاحظوا شيء انه ال moins 2 moins x هذا يتعاود مرتين، donc نجم نكتبوا ان ال polynôme de a de x égale moins 2 moins x au carré fois 1 moins x. وبطبيعة الحال نجم ن interpréter لهنا نقول moins 2 c'est une valeur propre لل polynôme caractéristique de degré de multiplicité égale 2، والا نقولوا زاد d'ordre double خاطر تعاود مرتين، وال 1 c'est une valeur propre ولا polynôme caractéristique de degré de multiplicité égale 1 والا d'ordre simple. به مسيو، عندي شي astuce لهنا نعرف روحي انا صحيح ولا غلط في الخدمه نتاعي؟ Bah oui، فما astuce. شنيا l'astuce؟ كونه كي تجمع انت la somme des valeurs propres الثلاثه هذوما، ترى اجمعهم قداش يجيو؟ ترى عندي moins 2 و moins 2 يعطوني moins 4، plus 1 قداش تجي؟ Moins 4 plus 1 يعطوني moins 3. Voilà، ال moins 3 ولا la somme des valeurs propres هذايا يلزمك تمشي ت vérifier مع ال somme des diagonales de la matrice principale. ايوا، شنو هو la trace؟ هذا يتسمى la trace، la somme des diagonales يتسمى la trace d'une matrice، trace، la trace، trace. Donc ال somme نتاعو قداش؟ ال somme نتاع trace تاع ال matrice هي moins 1 plus moins 1 plus moins 1، moins 3. لقيناهم كيف كيف ولا؟ Donc خدمتك راهي صحيحه وجوك مريقل. لقيت خلاف ذلك راهي خدمة غلطة، أرجع، أكيد راك غلط في les signes ولا في les parenthèses. Donc اش قال في question numéro 2؟ قال لي montrer que A est diagonalisable. باهي، اش قلنا احنا بكري؟ Pour que A est diagonalisable لازم يتوفروا حاجتين، حاجة منهم تكفي. الحاجة الأولى قلنا les valeurs propres اللي لقيناهم بكري يلزمهم يكونوا distinctes، c'est-à-dire différentes. يعني احنا شو لقينا بكري؟ لقينا moins 2 و moins 2 و 1. Donc est-ce que نجم نقولوا راهم différentes؟ لا، ماهمش différentes خاطر moins 2 تعاود مرتين. Donc les valeurs propres لهنا في الحالة نتاعنا هذه ne sont pas différents ولا ne sont pas distincts. وقتاش يبداو distincts؟ Par exemple يبداو 3 valeurs propres différentes، مثلا 1 moins 1 و 2، direct نقول وقتها راهي A diagonalisable خاطر elle admet 3 valeurs propres distinctes. نكتبها له كيف نهاك. به، في الحالة الثانية لو كان لقيناه ماهمش distincts، واحد منهم يعني يتعاود والا ينجم يكون ثلاثة يتعاود، واحد برك يتعاود ثلاثة مرات، شنو نعمل؟ Il fallait chercher le sous-espace propre, le sous-espace propre de chaque valeur propre, de chaque valeur propre، اللي هو moins 2 مرتين يتعاود، يعني نحسبوه مرة واحدة، وال 1 زاد نحسبوه له مرة. Donc شنو هو هذا ال sous-espace propre؟ سامحوني بكري، bon احنا normalement راني باش نكتبهم x 1 x 2 x 3 في valeurs propres هكا ولا؟ سامحني باش نبدلهم لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 باش ما تدخلش بعضها في ال x هذه وال x نتاع les valeurs propres. باهي، mais قبل هذا ريت بكرك ال solution نتاع les polynômes caractéristiques de x هذوك moins 2 moins 2 و 1. نجي من بعد نكمل الخدمه نتاعك، كي نكتبها هذه لهنا كافي، c'est bon، يعطيك الصحه. Mais انت في ال brouillon نتاعك كان تحب اكتب la matrice D égale. Moins 2 في ال diagonale كلها زيروات كان في ال diagonale تكتب لك les solutions. وكيفاش تكتبها؟ مش تكتبهم اعتباطيا هكاك، لا، تكتب بالصغير وانت ماشي تكبر، c'est-à-dire ما اكبر moins 2 ولا 1؟ Moins 2 اصغر يعني. Donc نكتب ال moins 2 الاولى كيف كيف moins 2 هنا وال1. Soi-disant عندنا valeurs, 3 valeurs propres distinctes, soi-disant لقينا مثلا moins 2 و 1 و 3. نجي لهنا نعمل moins 2 1 في 3، ديما نرتبهم من الصغير وانا ماشي للكبير، الاخرين كلها زيروات. خليها فمك ال matrice دي ومن بعد نقول لك الواش حاجتنا بها. باهي هاي سيدي، نرجعوا لل sous-espace propre. قلنا le sous-espace propre نرمزوا له en fait E, grand E, espace جاي من كلمه espace, E de lambda i. Lambda i قلنا هذه ال i مره باش تاخذ moins 2 ومره باش تاخذ moins 2 ومره باش تاخذ 1. Donc moins 2, moins 2 يتعاودوا، c'est-à-dire باش نخدموها خدمه مره واحده، ما نقعدوش نخدموا فيها مرتين. À quoi égale sous-espace propre? هي c'est une formule qui est égale ker. شنو هي ker هذه monsieur? Ker, c'est le noyau، جاي من كلمه بال anglais, c'est kernel. Kernel, c'est le noyau, le noyau, voilà. C'est ker de la matrice A moins lambda I fois la matrice identité d'ordre 3. ال A هي هذه، ال lambda i هو c'est un constant اللي هو هو ال valeur propre، هو بيدو، مره ناخذ moins 2 مره 1. وال I 3 عرفناها اللي هي matrice identité، ال diagonale نتاعها كلها انات والبقيه كلها zéro. Donc هذه كيفاش à quoi égale? Égale باش سهل على الخدمه، égale, c'est un ensemble. هو اول حاجه كي نعملوا هذوما, c'est un ensemble. Donc اش قلت؟ قلت soit le vecteur i، ال vecteur i هذايا à quoi égal? Égal x y z, c'est un vecteur colonne x y z سميت appartenant à R3 خاطر فيه 3 variables, sachant que la matrice A fois le vecteur هذا égale à lambda i fois le vecteur u. اه شنو بدات تدخل بعضها شويه؟ لا، ساهله. ريتا كي تحفظ انت لازمك تحفظها ال fonction هذه، تكتبها له وقت يسالك على sous-espace propre. حاجتي كان بال expression هذه. هاي ال A نمشي نعوضها بال matrice A. هاي عملتها لهنا. Donc انا اش قلت؟ قلت E de moins 2، ماني باش نحسب E de lambda i. المره الاولى باش ناخذ E de moins 2. Donc E de moins 2 égale هذه ال matrice A. تبعني ال condition هذه باش نطبق هذه ال matrice A وهذا هو ال vecteur i fois ال vecteur i. قلنا A fois i égale lambda i لهنا هي moins 2, normalement moins 2 fois ال vecteur i. على هاي سيدي نضرب تو باش نضرب chaque cofacteur في ال vecteur هذايا égale lambda i. فهمنا اللي lambda i moins 2. Donc باش يعطيني هذا كله؟ باش يعطيني un système. Donc عندي هنا moins 1 fois x تعطيني moins x plus 1 fois y plus 1 fois z. يوب هكا ما هو. Bon، اللي ما يعرفش يضرب كيفاش يضرب matrice في vecteur، نضربه هكا fois هكا وانتهى. Voilà, moins 1 fois x plus 1 fois y plus 1 fois z. هاي moins 1 fois x تعطيني moins x plus y plus z égale قلنا moins 2 fois x. Voilà. الثاني 1 fois x moins 1 fois y plus 1 fois z تعطيني x moins y plus z égale moins 2 fois y. نضرب ديما في ال vecteur تاع هذا. الثالث, ligne 3, x plus y moins z égale moins 2z. ولات لي عندي يا جماعة système. Système قداش فيها من ligne وقداش فيها من colonne؟ فيها 3 lignes و 3 colonnes. سامحوني، فيها 3 lignes و 3 variables. ال variables هو x و y و z، و les lignes هذا ال ligne الاول ولا يسموها زاد équation. هذه l'équation الاولى، l'équation الثانيه، l'équation الثالثه. Normalement لو كان يبدا عندنا، faites attention في ال remarque هذه، اي système كي يبدا le nombre d'équations قد le nombre de variables، يعني وقت ال résolution pour chercher x و y و z رانا باش نلقاهم en valeur finie، يعني réelles عادي، مثلا 1 2 0 4 moins 5 moins 2 sur 3، فهمت؟ لو كان le nombre des équations اقل من le nombre de variables، او نشوفوها هذه بعد شويه، وقتها تولي حاجه اخرى. اتو نشوفوها بشويه بشويه. باهي، خلينا نكملوا الساعه لهنا. تو وصلت انا les équations، عملت ال système تاعي كيف نعمل الطريقه لهنا. شنو باش نعمل؟ يلزمني هذوما هال solutions هذوما نرجعهم لهكا. Donc moins x كي نرجعها هكا على اليسار تولي لي plus x، plus 2 x، سامحوني، plus 2 x moins x تولي لي x، ونكمل الاخرين، mais لهنا تولي zéro. Donc عندنا moins 2 x نجيبوها هكا تولي plus 2 x، plus 2 x moins x تولي x، x plus y plus z égale zéro. كيف كيف ال moins 2 y نجيبها لنا على اليسار تولي لي plus 2 y، plus 2 y moins y تعطيني y، تولي لي x plus y plus z égale zéro، ainsi de suite. زاد كيف كيف ال ligne 3. كان تلاحظوا شي الاولاد البنات انه les trois lignes ولاو كيف كيف. Donc شنو نجم نعمل هنا؟ نجم نستغنى عن ال ligne هذا وال ligne هذا carrément، خاطر انا automatiquement كي نعمل ligne 2 moins ligne 3 يعطيني zéro، ومن بعد نعمل ligne 1 moins ligne 2 يعطيني zéro. Donc باش يقعد لي في ال système؟ يقعد لي une seule équation. Voilà، ها هي لهنا، رديت لهنا une seule équation égale zéro. لهنا باش نرجعوا لك كنت نحكي لكم عليه بكري شويه، قلنا وقت اللي تبدا système فيها le nombre de variables اكبر من le nombre d'équations. قداش عندي ال variables هنا؟ عندي 3 variables، par contre عندي une seule équation، c'est-à-dire لهنا وين؟ لهنا ما عادش باش نلقى ال x une valeur finie، c'est-à-dire باش نلقاها 1 ولا 2 ولا moins 1 ولا ولا كيف كيف ال y ولا z. Non، باش نولي نلقى ال x en fonction d'autres variables، اللي هما شكون les autres variables؟ اللي هو y و z. Donc facilement نجم انا نجيب ال y وال z على اليسار باش نطلع ال x. Donc ال x à quoi égale؟ هي moins y moins z. باش نسألك تو نقول لك à quoi égale y، باش تقول لي automatiquement راهي y égale moins x moins z، وال z راهي égale moins x moins y. وقتها كان تلاحظ انت تو مثلا باش نقولوا لهنا راهي ال y égale moins x moins z، وال z هي moins y moins x، هكا ولا؟ باهي، لو كنت تمشي كيف من هكا تقولش عليه قاعد تدور في نفس الدورة وما عملت حتى شيء. باهي، لو فرضنا احنا اسيدي انساو هذوما الزوز ال y، لو فرضنا نخدموا بالطريقة اللي قلت لكم عليها الاخرانية هذه، انه y égale moins x moins z. يا اخي انا ال moins x هنا ماني باش نمشي نعوضها لهنا بال valeur نتاعها، تولي لي y égale moins y moins z، c'est-à-dire باش تولي لي y plus z moins z. وقتها باش نلقى y égale y. ها شوف، انا باش نعوض ال moins x moins x، ال x ما لقيتها moins y moins z، donc باش نعوض هذه ال x بال valeur نتاعها عندي moins يوب moins y moins z، voilà، نسكر parenthèse، وهنا moins z. Voilà، كي نحي ال parenthèse تولي لي هنا، تولي لي y égale شنو؟ Égale y plus z moins z. Donc je peux simplifier par z من هنا و z من هنا، تقعد لي y égale y، وكيف كيف z égale z. Donc un peu délicat شوية الحكايه، mais posez sur pause وعاودوا خمموا فيها، سهل. باهي، نكملوا خدمتنا سيدي. Donc احنا تو كنا نلوجوا على ال kernel، على noyau de valeur propre de moins 2، اللي هو à quoi égal؟ هو c'est égal، c'est un vecteur، ما قلنا c'est un ensemble ولا c'est un vecteur de y. خاطر شنو؟ علاش انا عملت هنا y و z plus vecteur de z؟ خاطر في ال résultat نتاعي نشوف شنو هما les variables لقيتهم في ال résultat، نلقى y و z، لهنا moins y moins z، هنا y وهنا z. Donc لقيت هذوكم les résultats نتاعي sous forme de deux variables اللي هما ال y و z. Donc نجي نخرج انا ال y en facteur لبرا، ترى شو تولي لي من فوق؟ تولي لي y هنا en facteur تولي لي moins 1، وهنا 1، وهنا ما عنديش y، donc 0. Donc c'est un vecteur de y facteur de moins 1 1 0 plus vecteur de z. كيف كيف نخرج z en facteur برا، moins 1، لهنا ما عنديش z، c'est 0، وهنا 1. Donc plus vecteur de z facteur de moins 1 0 1. Donc نتعدى نحسب ال dimension نتاع ال vecteur. خاطر علاش؟ انا pour vérifier que A est diagonalisable، نسيت بكري ما قلت لكمش انه كي تلوج انت على ال sous-espace propre يلزم يكون ال dimension تاع chaque valeur propre égale la degré de multiplicité اللي ريناها بكري. قلنا بكري ال degré de multiplicité de moins 2 هي double، c'est-à-dire تعاود مرتين، وال degré de multiplicité de 1 هي c'est un degré simple. والا نقولوا égal à 2 égal à 1. باهي، donc خلينا نفيريفيو ان dimension du kernel ولا du noyau de valeur propre الاولاني à quoi égal. وقت اللي نسال على ال dimension نشوف قداش عندي من vecteur. قداش عندي من vecteur لهنا؟ عندي deux vecteurs. Donc dimension du kernel de valeur propre de moins 2 égale à 2، اللي هو égal ال degré de multiplicité نتاع ال valeur propre هذاك هو بيدو اللي هو moins 2. Voilà، جونا باهي هنا مريك. نتعداو تو لل valeur الثاني، valeur propre الثاني اللي هو 1. Donc E de 1، نفس ال démarche هذه، باش نضرب بال vecteur في ال matrice égal lambda i. Lambda i لهنا باش تاخذ 1. Donc نلقى ال système هذايا moins x plus y plus z égal x، كيف كيف، ainsi de suite. Donc نفس ال procédure، نرجع هذوما لهكا على اليسار وال système يولي égal زيروات الكل chaque équation. Donc تولي عندي moins 2 x plus y plus z égal 0، x moins 2 y، bla bla bla، ainsi de suite. Donc توا c'est un système pivot de Gauss. نختار انا pivot ونحل ال système تاعي من اللوطه وانا طالع. نجي نشوف اني انا هنا لهنا عندي x وهنا x. Donc كان نطرح انا ligne 2 من ligne 3 ولا ligne 3 من ligne 2، تو نلقى solution، تو نطير ال x ونلقى حاجه. Donc قلت في ligne 3 je dois sauvegarder que باش نعمل l'opération ligne 3 moins ligne 2، ligne 3 moins ligne 2، x moins x 0، y moins moins 2 تولي لي 3 y، moins 2 z moins z تولي لي moins 3 z، c'est-à-dire في ligne 3 ولات لي 3 y moins 3 z égale 0. Je peux simplifier par 3 منا، 3 منا، تقعد لي y moins z égale 0. Donc نجبد ال y من هكا ولا z لهكا، تولي لي y égale z ولا z égale y. باهي، لقيت ال z في ال ligne 3 égale y. نرجع لل ligne 2 ونعوض ال z بال valeur نتاع جديد اللي هو y. اش ولات لي؟ ولات لي x moins 2 y plus y. Moins 2 y plus y اش تولي لي؟ تولي لي moins y، c'est-à-dire x moins y égale 0. بالطبيعه نلقى زاد ال x égale y. امريك كان تعوض زاد ال x الفوق بال y وهنا بال y باش تلقى 0 égale 0. باهي، donc ال solution تاعي شنو هي؟ ال x égale y، ال z égale y، وال y زاد égale y. Donc le noyau de la valeur propre de 1 ou la sous-espace propre de 1 égale à vect، خاطر ال résultat لقيناها en fonction de variable y، vect de y facteur de 1 1 1. Donc la dimension de kern de E de 1، كان قلنا كي نشوفوا dimension نشوف قداش عندي من vecteur، égal à 1 qui est égal à degré de multiplicité لقيناها بكري، d'accord. Donc نلقاو ال dimension تاع الاول، ال valeur propre الاول اللي هو moins 2 égal ال degré de multiplicité نتاعو ال valeur propre، وال sous-espace propre الثاني اللي هو 1 زاد كيف كيف ال dimension نتاعو égal degré de multiplicité نتاعو. Donc لهنا نجمو نستنتجو نقولو اللي A est diagonalisable et admet une matrice de passage P اللي هي شنو هي؟ هاك ال solution ولا هاك les vecteurs اللي لقيناهم نتاع les sous-espaces propres. تذكروش هذوما الزوز نتاع شكون؟ راهم تاع sous-espace propre de moins 2. ما قلنا نحطوهم لهنا، سامحوني، لهنا قلنا نحطوهم بالترتيب من الصغير للكبير. Donc هذا ما ال moins 2 عندها زوز ولا نمشي نحطهم للزوز عادي. تنجم تحط هذا الاول ولا هذا الاول، ما يقلقش، اما هما حطهم بحذا بعضهم هكا. Donc حطيناهم بتاع هذا الاول حطيناه لهنا وهذا الثاني حطيناه لهنا. Donc والثالث هو نتاع sous-espace propre de la valeur propre، d'accord. هذه la matrice de passage زاد كيف كيف نكتبوها كيف هكا ونحطوها بحذا هذه، d'accord. باهي، نتعداو توا. Donc ستوكينا هنا ال matrice D هذه من بكري، وهذه توا ال matrice de passage سميناها P هكا بحذا، d'accord. تو بعد نسحقها بالزوز. تعداو لل troisième، déterminer la matrice P هذيك. Voilà، هو c'est une conclusion تاع exercice تاع question numéro 2. توا قال لك déduire l'expression de la matrice A à la puissance n. باهي، لو كان احنا تو لهنا قبل قلنا كونه ال matrice A est diagonalisable، donc A كيفاش نجمو نكتبوها autrement؟ نجمو نكتبوها sur cette écriture هذه اللي هي A égale P fois D fois P moins 1. شنو هي ال P وشنو هي ال D وشنو هي ال P moins 1؟ ال P هي ال matrice de passage هذه هاي لقيناها، ال D هي ال matrice. تاع les valeurs propres, ال solution تاع les valeurs propres. Voilà, هذاك علاش قلت لكم حطوها هكا ستوكيوها راكم بعد تسحقوها. Bon, تنجم تستوكيها حتى في ال sur papier, يعني في الوسخ اللي تخدم عليه ومن بعد تحط. Donc وال P moins 1 هذه كيفاش باش تجيبها؟ هي c'est l'inverse de la matrice P, c'est l'inverse de matrice هذه. À quoi égal? P moins 1 هي 1 sur déterminant de P fois la transposée de comatrice de P. باهي, توا نحسبو ال déterminant الاول, بعد نشوفو شنو هو ال comatrice de la matrice P وشنو هو ال transposée. باهي, فما شكون اللي يحب يخدم ال transposée de la matrice P ومن بعد يخدم لها ال comatrice نتاعها, ما يقلقش, وفما شكون اللي يخدم ال comatrice ومن بعد يعمل لها ال transposée زاد كيف كيف, ما يقلقش, نفس الخدمه تخدم عادي جدا, les زوز يمشيو صحاب. Donc اول حاجه, je dois chercher le déterminant de la matrice P. Donc عندنا P, par exemple, انا مثلا لقيت هنا 0, هنا 0, خديت هذا ال ligne هذا باش نحسب به. Donc عندي هنا 1. Faites attention, كي باش نخرجوا من هنا لازم نخرجوا بال signe نتاعو. ال signe نتاع ال cofacteur هذايا لهنا هي شنو؟ هي moins 1. تخرجوا بال moins, تخرجوا moins 1. لقيت ال matrice قلنا. Donc كي انا باش نخرج هذا نسال روحي نقول انا وين تو؟ انا في ال ligne 2 في ال colonne 1, c'est-à-dire باش نشطب ال ligne 2 وال colonne 1, شو قاد لي؟ قاد لي moins 1 1 1 1. Voilà, ومن بعد باش ناخذ ال cofacteur هذا, خاطر بطبيعة الحال كي ناخذ zéro, اي حاجة في zéro égale zéro. Donc باش ناخذ هذا négatif positif. سامحوني بالله, خرجت خطيت ال ligne 3. انا عندي ال zéro لهنا, هذا ال un وهذا ال un. Donc نخرج ال un هذا بطبيعة الحال كما قلنا نخرجوه بال signe نتاعو اللي هي négatif. Donc خرجناش قعد لي. Donc نسال روحي انا نقول ال cofacteur هذا موجود في ال ligne 3 colonne 2. Donc باش نفسخ ligne 3 colonne 2, شو قاد؟ قاد لي moins 1 1 1 1. Voilà, اهو plus هذا ال signe نتاعو هي positif, يقعد لي كيف ما هو. باش نفسخ كيف كيف ال ligne 3 mais colonne 3, شو يقعد لي؟ يقعد لي moins 1 moins 1 1 0 moins 1 moins 1 1 0. Voilà, تو نحسب matrice تاع une matrice carrée d'ordre 2 هي moins 1 fois 1 moins 1 fois 1, c'est-à-dire تعطيني moins 1 fois moins 1, moins 1 moins moins 1 أخرى moins 1 moins 1 يعطوني moins 2. Moins 2 fois moins 1 تعطيني 2 plus. Donc شوف هذه تعطيني 0, 0 moins moins 1 تعطيني 1, 1 fois 1 تعطيني 1. Faites attention لهنا, اللي ما يعرفش يحسب يلزم يكتبهم avec des parenthèses, ما كتبش avec les parenthèses راك تغلط. باهي, donc 2 plus 1 égale à 3. Donc 3 هي différent de 0. Donc P est une matrice inversible. هكا كيفاش نستنتج وقت نلقاو déterminant différent de 0, نقولوا راهي une matrice est inversible. باهي, من بعد انا باش نلوج على ال comatrice de P. ال comatrice de P فيها un peu de calcul mais ماهوش صعيب. باهي, شنو نعمل؟ اول حاجه نحط matrice كبيره, ال matrice الكبيره هذيك نحط فيها, puisque انا عندي ال matrice هذه نتاعي l'ordre نتاعها 3 3, donc نحط فيها تسعة ماتريسات صغار. باهي, كيفاش باش نعمرها تو؟ مثلا انا باش نعمر هذه وين موجوده؟ هي موجوده في ال ligne 1 colonne 1. شنو نعمل؟ نمشي لل matrice P نتاعي, نفسخ ال ligne 1 colonne 1, شو يقعد لي؟ يقعد لي 0 1 1 1. Voilà, 0 1 1 1. باهي, كيف كيف نفس ال principe. انا وين موجود؟ انا موجود في ال ligne 1 colonne 2. Ligne 1 colonne 2, شو قعد لي في ال matrice؟ 1 1 0 1 1 1 0 1. وانا هكاك حتى كش نلمدها الكل les ماتريسات الصغار هذوما d'ordre 2, ومن بعد نكتب égal كل واحده باش نحسبها وحدها. Donc 0 fois 1 moins 1 fois 1, c'est-à-dire يعطيني moins 1. اما faites attention لهنا, يلزمك لهنا, voilà, les comatrices ولا les cof الماتريسات الصغار هذوما كلها عندهم des signes, هذايا plus, هذايا moins, هذايا plus, هذايا moins, هذا plus, هذا moins, هذا plus, هذا moins, نمشي بالخلاف, وهذا plus. Donc كي باش تحسب انت déterminant, مثلا لقيت لهنا, مثلا لقينا هنا moins 1 هكا ولا. Donc باش تخرجوا بال signe نتاعو positif، donc moins 1 معاه positif يقعد لي moins 1. لهنا عندي A، ريت هنا A، mais يلزمني نخرجو avec signe نتاعو، هايك moins 1. هذه 1 avec signe positif تقعد لي 1، voilà، ainsi de suite. باهي، هذه مثلا moins 1 fois 1 تعطيني moins 1، moins 1 moins 1 تعطيني moins 2، moins 2 par signe moins تولي لي 2. مريقل، لقيت ال matrice نتاعي، co-matrice هذه نتاعي. Donc تو باش نتعدى نعمل ال transposée. ال transposée d'une matrice هما les colonnes ولا les lignes يوليو deux colonnes. Donc ال ligne الاول هذا باش نمشي نردو colonne الاول، ها وين moins 1 moins 1 1، حطيته في ال colonne الاول، ainsi de suite. هذا ال ligne الثاني نمشي نحطه في ال colonne، هذا ال ligne الثالث نمشي نحطه في ال colonne. هذاك هو ال transposée. Donc P moins 1 ولا l'inverse de P égale à 1 tiers، تنساوش 1 c'est déterminant، fois ال matrice هذه. باهي، يا حبذا تخليوها كيف هكا. علاش؟ على خاطر من بعد باش نستحق كيفاش نحسب انا ال A. كما قلنا ال A égale P fois D fois P moins 1، باش نكتبها كيف هكا خير، نخلي ال constante هذيك ال un tiers لبرا، خاطر كل ضرب يعني ما يقلقش. اما لكان انت باش تضربها مثلا لهنا directe، تولي لك لهنا ال matrice هذه كلها par exemple لهنا تولي لك avec des اعداد كسريه، فهمتني؟ باش تصعب شويه من بعد في ال calcul. Donc خليها لبرا ومن بعد في الاخر بالكل احسن، d'accord؟ Donc ال A هذه ال matrice P، هذه ال matrice D fois، وهذه fois ال matrice P moins 1، بطبيعة الحال fois un tiers. Donc توا باش تحسب، alors باهي، قلنا توا باش نحسبو، نعاودو ال matrice نتاعنا اللي بعدها. Donc أول حاجة باش سهلة روحي نحسب ال matrice هذه في هذه، وإلا كان تحب هذه في هذه كيف كيف، المهم نحط deux matrices تسهل. Donc أنا خليت ال un tiers، هذا ما حسبتهم الزوز، عندي moins 1 fois moins 2 تعطيني 2، plus moins 1 fois 0 0، plus 1 fois 0 0، voilà، هذا 2. الثاني هي هذا في هذا، c'est-à-dire moins 1 fois 0 0، moins 1 fois moins 2 تعطيني 2، voilà، و 1 0، donc تقعد 2. Donc الثالث هي هذا في هذا، donc moins 1 fois 0 0، moins 1 fois 0 0، 1 fois 1 1، ainsi de suite، هكذا توالي كل هكا. لقيت ال matrice هذيا. Donc تو باش نضربها في هذه، نهبطها اللوطة، donc في un tiers. Donc هذا شنو عطاتني؟ 2 fois moins 1 تعطيني moins 2، plus 2 fois moins 1 تعطيني moins 2، moins 2 moins 2 يجي moins 4، plus 1 fois 1 1، moins 4 plus 1 اش تعطيني؟ Moins 3، هاي moins 3. ثاني 2 fois 2 4، plus 2 fois moins 1 تعطيني moins 2، c'est-à-dire 4 moins 2 تعطيني 2، plus 1 fois 1 1، c'est-à-dire 2 plus 1 ça fait 3. من بعد 2 fois moins 1 moins 2، plus 2 fois 2 4، moins 2 plus 4 ça fait 2، 2 plus 1 fois 1 تعطيني 1، c'est-à-dire 2 plus 1 تعطيني 3، ainsi de suite، وهكذا تولي. لقيتهم كل moins 3 3 3 3 3 3 facile. من بعد قسمت ال un tiers هذايا، دخلت ال un tiers عليهم كلهم، moins 3 sur 3 moins 1، 3 sur 3 1، 1 1، voilà. كنت لاحظوا توا يا سيدي، هذه شكون هذه؟ مش هي ال matrice هذيك ال A l'initiale بكل هاي؟ Voilà. Donc لهنا نتأكد. احنا لتوا رانا مازلنا ما جاوبناش، mais هذا démarche هو قال لي déduire l'expression de la matrice A à la puissance n. Donc A à la puissance n à quoi égal؟ هي A، donc A à la puissance n égale à P، la matrice P passage avec fois D à la puissance n fois P à la puissance moins 1. هذوما لزوز حسب شو قادر. تو باش نعوض، A à la puissance n هي 1 tiers fois la matrice P fois D. ال D لهنا اللي في cofacteur الكل باش يولوا à la puissance n، mais faites attention، يلزمك ديما تحط entre parenthèses، خاطر tout dépend de n. على خاطر moins 2 لهنا لو كان ال n pair تقعد لي résultat pair، لو كان ال n impair، سامحني، لو كان ال n pair باش تولي لي positif، moins 2 par exemple à la puissance 4 هي 16، ولو كان impair باش تقعد لي négatif، d'accord؟ Faut faire attention. نجم انت تكمل تحسبها هذه في الاخر باش تلقى زاد كيما لقينا هنا، اما en fonction de n. باهي، ميرسي اللي تبعتوني. كان عجبكم الفيديو لايكيوه وبارتاجيوه لاصحابكم، وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. كان فما question ولا حاجه، ما تنساوش تحطوا questionات في commentaire، que ce soit في ال chaîne YouTube زاد كلاس روم والا على ال page Facebook زاد كلاس روم. الى اللقاء.